hiʻo maitaʻi, e ʻite mai ʻoe e maha poro, ʻua rau te hōhoʻa e faʻaʻitehia mai i te poro tātaʻitahi. Mea faʻataʻa maitaʻihia tō rātou vairaʻa, hōʻē noa poro tano. ʻA ʻimi mai iāʻu i te mau tāpaʻo. Tē faʻaʻite ra te poro tano, hōʻē poro taʻa matie i rōpū e piti ʻōrapa. Tē faʻaʻite atoʻa ra te poro tano, hōʻē poro toru nīnamu i niʻa iho i te tahi ʻōrapa. Tē faʻaʻite atoʻa ra te poro tano, hōʻē ʻōrapa ʻuteʻute i raro aʻe i te ʻōmene matie. Tei hea te poro tano? Pōpō, teie te poro tano. Tē faʻaʻite ra ʻoia i te hōʻē poro taʻa matie i rōpū e piti ʻōrapa. Tē vai mau atoʻa ra te hōʻē poro toru nīnamu i niʻa iho i te ʻōrapa. E tei raro aʻe iho ā te ʻōrapa ʻuteʻute i te ʻōmene matie. E tiʻa ānei iā ʻoe ʻia manaʻo ē, i roto i teie poro, tē vai ra hōʻē poro toru, hōʻē ʻōrapa i niʻa iho i te poro toru, e hōʻē ʻōmene i raro aʻe i te poro toru? Pōpō, tē vai ra iho ā hōʻē poro toru, hōʻē ʻōrapa i niʻa iho i te poro toru, e hōʻē poro taʻa i raro aʻe i te poro toru.